Portibi. Oh my God. Nga leleng hita ndang pajumpang ate. Nga adong sabulan, hampir sabulan ndang adong mambaen video. Olo masihol do au memet hamu bah. Jadi mangopi jo hita ate. Au pe songon na ndang tabo perasaanku molo ndang mangopi. Biasa ma gelas mama papa. Nah, jadi naeng bercerita jo, alai ndang pola marende au da. Ndang adong be gitar, nga habis putus talina sude. Ndang adong hepeng laho manaruhon tali gitar. Jadi molo natuatua ni halak hita da, hurasa memang ndang na holan natuatua ni halak hita. Lomo do rohana molo adong gellengna gabe dokter. Kan biasa do songon i, apa cita-citamu nak? Jadi dokter. Bangga orang tua. Apa cita-citamu nak? Jadi tentara. Bangga orang tua. Kan i do. Jadi adong ma songon i, dang i, jadi dokter on antar pos hian dope. Hira-hira baru tamat dope imana. Ala memang ndang pola na pistar baen on, alai boi gabe dokter, kan i do. Goarna pe gogo ni hepeng, dang i. Boi do sude baenon ni hepeng. Jadi sada tingki ro ma pasien ni dokter on, tingki i praktek, ndang praktek i jabu imana. Alai di rumah sakit do imana si dokter on, dang i. Halak hita do tong, halak hita marga Pardede. Dokter D Pardede. Jadi ro ma pasien on, dang i, dokter, sakit aku apa ya, inna. Ba icek dokter on ma, wah, ini ada kelainan ini di dalam usus, inna si dokter marga Pardede on. Jadi ro ma pasien ni baen on, dang i. Jadi aha ma solusi baenon dokter asa hatop malum, inna pasien on. Baru dokter on, ba jalan satu-satunya baen operasi nama huroa, inna dokter on. Dang i, ba i do dokter, inna pasien on. Toe, boi ma, molo boti, molo memang i do na denggan, ba baen ma dokter, baen ma jadwalna, inna pasien on. Ba ibaen ma jadwalna, dang i. Jadi ibaen ma jadwalna 3 ari nai. 3 ari nai dung di rumah sakit pasien ni on. Jadi dung 3 ari ro ma muse pasien on. Nga siap-siap antong, nga masuk tu ruang ganti baju. Molo di operasi kan ingkon dibuka do sude sian tabi hita, sude pakeanna. Jadi ro pasien ni on, sian awal nga i tor mangkirim imana. Mahua ho, inna inanta ni amanta on, dang i. Ima da, mabiar au, inna amanta on, dang i. Wah, so pola mabiar ho, sehira dakdanak ho, inna inanta ni baen on, dang i. Olo. Songon ndang iboto ho. Ndang hea operasi, on dope operasi, inna si amanta on. Ai biasa dope memang, ba haru au pe songon i do tong. Hape operasi tangan do. Operasi minor, ndang na operasi mayor. Ai memang mangkitir do memang. Jadi masuk ma ruang operasi. Ba keringat dingin ma amanta on, dang i. Keringat dingin ma amanta on, disuntik ma pe ngambil darah, dang i. Jadi antong naeng tangis i. Antong naeng tangis. Ro dokter on, mahua ho amang, inna. Ima dokter. Ndang adong, ndang adong, inna, inna do parjolo. Ba ija ma dokter on tanganna, dang i. Ai boasa mangkitir hamu, inna dokter on. Ndang adong amang, baen ma, inna amanta on kan. Jadi ro ma dokter on, dang i. Ibuat ma gunting dohot piso, sude ma peralatan ni operasi. Jadi ro amanta on, dang i. Laho mangkitir ma imana. Tenang hamu, tenang hamu amang, inna dokter on. Boasa, boasa hamu songon i, boasa mangkitir hamu amang, inna dokter on kan. Baru ma mangalusi on amanta on. Ima da Pak Dokter, on dope parjolo sahali au operasi, ndang hea operasi au, baen na mangkitir au, mabiar au. Sotung ndang mangolu be au, inna rohana i. Inna pasien on, dang i. Ba ro ma dokter on, dang i. Aha ma didokkon dokter on? Unang pola mangkhitar hamu, unang pola mabiar hamu, amang. Au pe annon gabe mangkhitar, annon gabe mabiar. Disungkun, boasa gabe mangkhitar hamu, amang dokter, inna. Sarupa hita. Ai au pe baru dope mangoperasi jolma. Jadi tarsonggot ma amanta on, dang i. Tor hehe ma ibana. Ai aha nimmu dokter? Ai on dope hamu mangoperasi jolma. Ndang jadi be. Untagon ma au mate marsahit daripada mate hona pisom. Ndang na pasien na mangkhitar. Dokter na dohot do mangkhitar. Ai baru dope manoperasi. Tapi na ibaen perasa do amanta on, naeng gabe kelinci percuma. Poso hian dope, baru dope. Naeng mangoperasi jolma ibana. Jadi dang i, on cerita kedokteran do on. Alai memang mangkirim do rohangku adong sada gellengku gabe dokter. Alai ndang dokter songon on. Beda ma i. Jadi adong muse songon i, dang i, songon sada, ndang na konferensi nian, ya konferensi ma dohonon. Jadi pungu ma dokter seluruh Indonesia. Jadi somal do biasa songon i kan, IDI, Ikatan Dokter Indonesia. Ba sude dokter ma pungu, isi dokter mata, isi dokter gigi, isi dokter kandungan, isi dokter kecantikan, ba pungu ma sude isi. Dang i, jadi sahat ma tingkina penyerahan reward, reward penghargaan ningon ma. Jadi sian segi, sian asing-asing jurusan ni kedokteran spesialis dapotan reward emas murni. I do, emas murni. Jadi i jou ma parjolo sahali. Ro protokolna kan. Jadi untuk dokter berprestasi yang pertama, pertama kita panggilkan dokter jantung. Baen goarna ma goarna kan, silakan maju Bapak. Tamba sude kan. Ilean ma emas, alai berupa lambang jantung, lambang hati, love. Ibaen ma di andorana. Sap, bangga ma ibana. On dokter berprestasi. Tepuk tangan ma sude. Jadi ro ma giliran ni dokter mata. Sekarang dari kedokteran mata. Dijou ma. Anda sudah berprestasi, Bapak. Jadi inilah penghargaan. Dang i, baen ma. Ala dokter mata ibana, gambar mata, bentuk mata. Alai emas do memang, emas murni. Ibaen ma, sap, bangga ma ibana, tepuk tangan. Ba dijou ma sude sada-sada. Alai sada reward tu sada spesialis. Dokter mata, bentuk mata, dokter jantung, bentuk jantung, dokter gigi, dapotan do tong. Bentuk gigi. Dang i, dung terakhir ma. Kami panggilkan, inna. Inilah dia dokter spesialis yang terakhir akan mendapatkan reward, inna. Ba maju ma. Tepuk tangan untuk dokter kelamin kita. Kan adong do spesialis kulit dan kelamin. Dokter kelamin, inna kan. Ro ma ibana, maju ma ibana, dang i. Ba ibana ma dapot ma ibana reward. Lambang ni alat kelamin. Sian hadiah natuatua nai. Margegei do on. Jadi i do. Aturanna kan unang pola bentuk nai, bentuk kelamin. Kan adong do bentuk na lain. Nah, jadi maju ma ibana. Isi pake ibana dang i. Itoroi palua. Boasa pun palua hamu? Inna moderator on. Ndang olo au. Paidai do on do hamu. Memang ya pas ini, tapi bikin malu ini. Apa ndak ada bentuk yang lain? Jadi songon i hamu natuatua. Molo naeng do gellengmuna gabe dokter, pilih jurusan yang enak dan sedap dipandang mata. Dokter mata, dokter kandungan, dokter kecantikan. Unang antong dokter kelamin. Annon gabe masalah tingki penyerahan hadiah. Horas. Selamat Portibi. Selamat pagi Portibi. Mengopi kembali.